Komandu PNTL koordena ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre iha tempu badak sei hasai kareta haat sira ne'ebé para iha dalan ninin hodi hamosu engarrafamentu. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha sala konferénsia Kuartél Jerál PNTL Caicoli, tersa-feira, loron 25 fulan Abríl tinan ne'e. Xefe Arnaldo de Araújo informa, Komandu Munisípiu Dili iha ona planu atu koloka membru PNTL sira iha postu sira iha kapitál Dili atu hadi'a engarrafamentu, liuliu kareta haat sira ne'ebé para iha estrada ibun. Enkuantu Komandante Tránzitu Munisípiu Dili halo ona koordenasaun ho DNTT, no iha tempu badak sei hasai hotu kareta haat sira ne'ebé para iha dalan ninin. Komandu Munisípiu Dili, nia halo ona sira planu ba buat tolu, ida forsel, ba membru sira atu koloka iha fatin-fatin ne'ebé mak agora daudaun iha postu ne'ebé mak iha, ida fali atu hadi'a engarrafamentu, ida fali kareta aas ne'ebé maka para hela iha estrada ninin, bele afeta ba engarrafamentu. Komandante Tránzitu Munisípiu Dili halo ona koordenasaun ho xefe gabinete transporte nian, para oinsá atu bele iha tempu badak hodi halo muda ba kareta ne'ebé maka para estradas, tanba saida, sira-ne'e bele afeta ba iha engarrafamentu. I, agora dala tan, husu ba kareta-na'in sira ne'ebé mak kareta aat para iha estrada ibun karik, husu ba sira bele hasai tiha, duké PNTL ho parte kompetente sei ba dada sai tiha husi fatin ne'ebé mak sira halo ba. Tanba ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba kareta-na'in sira ne'ebé para kareta iha estrada ibun, di'ak liu muda sees tiha, duké Polísia Nasionál Timor-Leste ho DNTT mak dada sai. Reportajen Celeste de Jesus, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.